Kita coba rekaman buat soundcard X600 dari BoonQ ya teman-teman ya. Coba untuk efek suaranya kayak gimana? Ini efek suara bawaan ya teman-teman ya. Tapi kalau yang di sini ada efek suara custom, bisa bikin sendiri. Coba kita coba ya. Ayo kakak yang belum check out bisa langsung di check out segera kakak, mumpung harga promo harga. Selamat bergabung buat teman-teman yang sudah cek. Tuh kan, ini bikin sendiri teman-teman. Bluetoothnya juga sudah ada. Kalau yang di atas ini efek vokal guys. Nah di sini ada volume mikrofon, ada reverb ya, reverb kayak ini. 1, 2, 3, semakin menggema kalau ditambahkan volumenya. Jadi buat teman-teman yang minat, yang cari soundcard X600, solusinya pakai ini, mumpung harganya promo cuma 230 ribuan aja. Coba kita ke belakang teman-teman. Di sini juga bisa untuk mikrofon jenis dynamic ya, colokannya 6,5 mili ya teman-teman ya. Bisa pakai OTG, ada lubang charger, pakai headphone bisa, earphone juga ada, lubang mic juga bisa. Ini buat musik ya teman-teman. Lab 1, lab 2 di sini. Nah, jadi buat teman-teman nih yang mencari soundcard X600, solusinya cuma 230.000 harga promo, harga diskon. Buruan cek sebelum kehabisan dan sebelum diambil orang guys. Oke? Terima kasih teman-teman.